Valen DA7 tidak pernah berniat jatuh cinta lagi. Bukan karena ia tak percaya pada cinta, tetapi karena ia tahu betapa melelahkannya berharap. Dalam hidupnya, Valen lebih memilih diam, bekerja, bernyanyi, lalu pulang, mengulang hari yang sama tanpa banyak emosi. Mila DA7 datang dengan cara berbeda. Ia selalu tersenyum, selalu terlihat kuat. Tapi sebenarnya, Mila hanya pandai menyembunyikan lelah. Ia pernah terlalu percaya pada seseorang, dan luka itu membuatnya berjanji pada diri sendiri tidak akan mencintai terlalu dalam lagi. Mereka dipertemukan bukan oleh janji, bukan oleh rencana, tapi oleh kesunyian yang sama. Hari itu latihan selesai lebih malam dari biasanya. Hampir semua orang pulang. Valen masih duduk sendiri di kursi belakang, menunduk, memegang ponsel tanpa fokus. "Kamu belum pulang." Suara itu membuat Valen menoleh. Mila berdiri sambil memegang tasnya. "Belum," jawab Valen singkat. Mila duduk di sampingnya. Tidak langsung bicara, tidak bertanya, hanya duduk. Anehnya, Valen tidak merasa terganggu. "Aku sering capek sama hari yang terlalu panjang," ucap Mila tiba-tiba. Valen mengangguk pelan. Iya, kadang capeknya bukan di badan. Sejak percakapan singkat itu, ada rasa yang sulit dijelaskan, bukan cinta, tapi rasa dimengerti. Hari-hari berikutnya, mereka semakin sering bersama. Bukan karena janji, tapi karena terbiasa. Mila mulai bercerita tentang hidupnya, tentang kecewa, tentang rasa takut, tentang betapa ia lelah terlihat kuat. "Aku takut kalau aku jatuh cinta lagi," kata Mila suatu malam. "Takut ditinggalkan lagi." Valen menatapnya lama. "Aku nggak jago menenangkan orang, tapi aku bisa dengar." Kalimat itu membuat Mila terdiam, lalu tersenyum sambil menahan air mata. Valen sendiri jarang bercerita, tapi entah kenapa, di dekat Mila, ia tidak merasa harus berpura-pura kuat. Valen mulai menunggu Mila datang. Mulai mencari Mila di ruangan. Mulai merasa ada yang hilang saat Mila tidak ada. Namun ia menyangkal. Ini cuma kebiasaan, katanya pada diri sendiri. Sementara Mila mulai merasa cemas. Ia sadar dirinya nyaman. Dan kenyamanan itu berbahaya, karena biasanya diikuti luka. "Kalau aku jatuh cinta lagi, aku sanggup nggak ya?" bisik Mila dalam hati. Suatu hari, Mila melihat Valen tertawa dengan perempuan lain. Tidak ada yang salah, tapi hatinya terasa sesak. Ia menjauh, menjawab singkat, menghindari tatapan. Valen kebingungan. "Mila, aku salah apa?" tanyanya jujur. Mila tersenyum tipis. "Nggak apa-apa." Padahal yang terjadi adalah, ia takut berharap sendirian lagi. Hujan turun malam itu. Valen menyusul Mila. "Aku ngerasa kamu menjauh," ucap Valen pelan. Mila menunduk, matanya basah. "Aku capek, Valen. Capek berharap." Valen terdiam lama. "Aku nggak pernah mau kamu merasa sendirian. Aku takut jatuh cinta." Mila menangis. Valen mendekat. "Aku juga takut, tapi aku lebih takut kehilangan kamu tanpa pernah jujur." Malam itu, tidak ada kata pacaran. Hanya dua hati yang mengakui rasa tanpa janji berlebihan. Mereka berjalan bersama, pelan, tanpa status jelas, tapi nyata. Valen mulai belajar lebih perhatian. Mila mulai belajar lebih terbuka. Mereka tertawa, saling menyemangati, saling menunggu. Namun cinta selalu diuji. Waktu berjalan, jadwal Valen semakin padat. Mila mulai sering sendiri. Pesan mulai pendek, telepon jarang. "Apa aku masih penting?" tanya Mila dalam diam. Valen tidak berubah, ia hanya lelah. Tapi Mila merasa ditinggalkan. "Aku capek, Valen," suara Mila pecah. "Aku ngerasa sendirian lagi." Valen terkejut. "Aku berjuang buat masa depan. Lalu aku apa?" Mila menangis. "Kenapa aku selalu menunggu?" Valen terdiam. Ia baru sadar, cinta bukan cuma tentang niat baik, tapi kehadiran. Mila menjauh. Tidak ada kata putus, hanya jarak. Valen merasa kehilangan. Setiap lagu terasa kosong. Setiap malam terasa sunyi. "Aku terlambat sadar," bisiknya. Valen mendatangi Mila.
Aku salah, ucapnya pelan. Aku lupa menunjukkan kalau kamu penting. Mila menangis. Aku cuma butuh ditemani, Valen. Kalimat itu menghancurkan sekaligus menyadarkan Valen. Mila meminta waktu. Valen memilih menunggu. Bukan dengan janji, tapi dengan perubahan nyata. Ia hadir. Ia mendengar. Ia tidak pergi. Perlahan, Mila membuka hati lagi. Valen tidak lagi setengah-setengah. Mila tidak lagi menahan rasa. Mereka tidak kembali seperti dulu. Mereka lebih jujur, lebih dewasa. Cinta Valen dan Mila bukan cinta yang mudah. Ada luka, ada hampir kehilangan, ada air mata. Namun mereka belajar satu hal. Cinta sejati bukan tentang tidak pernah menyakiti, tapi tidak menyerah setelah menyakiti. Dan kali ini, keduanya memilih tinggal. Hubungan Valen dan Mila tidak langsung kembali seperti dulu. Ada jeda yang membuat mereka berhati-hati. Mila masih sering diam, sementara Valen belajar menunggu tanpa bertanya terlalu banyak. Kadang mereka duduk bersebelahan tanpa bicara. "Kamu marah sama aku?" tanya Valen pelan suatu sore. Mila menggeleng. "Aku cuma takut kalau aku percaya lagi, aku akan sakit lagi." Valen menunduk. "Kalau nanti kamu sakit karena aku mau jadi orang pertama yang minta maaf dan terakhir yang pergi." Mila terdiam lama. Kata-kata itu tidak langsung menyembuhkan, tapi cukup untuk membuatnya bertahan. Kabar tentang kedekatan mereka mulai terdengar. Ada komentar, ada omongan, ada yang mendukung, ada yang meragukan. "Kamu yakin sama aku?" tanya Mila lirik. "Dunia kita nggak sederhana." Valen menatap Mila serius. "Aku nggak janji dunia akan baik, tapi aku janji aku nggak akan ninggalin kamu sendirian." Untuk pertama kalinya, Mila merasa seseorang benar-benar memilihnya. Suatu malam, Mila menangis sendiri. Luka lama kembali menghantui. "Aku capek berjuang, Valen," katanya lewat telepon. "Aku takut semua ini sia-sia." Valen datang malam itu juga. Tanpa banyak kata, ia memeluk Mila. "Kamu boleh capek," ucapnya. "Tapi jangan pergi, aku masih di sini." Tangisan Mila pecah. Untuk pertama kalinya, ia tidak merasa sendirian saat rapuh. Valen harus memilih, kontrak besar di luar kota atau tetap dekat dengan Mila. "Aku nggak mau jadi alasan kamu mengorbankan mimpi," kata Mila. Valen menggeleng. "Aku nggak mengorbankan mimpi. Aku cuma memilih mimpi yang sama." Keputusan itu berat, tapi Valen memilih tetap tinggal. Bagi Mila, itu bukan soal karir. Itu soal dipilih tanpa diminta. Di sebuah tempat sederhana, Valen menggenggam tangan Mila dengan gemetar. "Aku nggak pandai bicara," katanya. "Tapi aku tahu satu hal, hidupku terasa kosong tanpa kamu." Ia mengeluarkan cincin kecil. "Kalau aku lelah nanti, ingatkan aku kenapa aku memilih kamu. Menikahlah denganku." Mila menutup wajahnya, menangis lama. "Iya," jawabnya akhirnya. "Aku mau berjuang sama kamu."